Chairman. Phaimasa phaijak. Borom gwnang. EM sir Komol Koloi. Phaimasa phaijak. Chini sir Bobo Ranjan, EM LRS. Manjak phainai o amchaini joto Tipra Mothani TWF, YTF ni leaders rok, tini o panda o, o panda no songchanai organizing committee, YTF, volunteers, bwskang achugwi tongnai, tini o panda o joining khai phainai CPM, BJP, IPFT ni yakarwi o phai manjak phainai kwbangma kebra yachaknai. Chini kok tisanai Swrangchati Ojit, jotono hambai, khulumkha. Ang tini o program o chini borom gwnang EM rokni bumung ulo lamani tani bai lakha ang kisa sanai. Chwng public rok bai se neta rok wngo. Boni bagwi norok salamwi se chwng tini o jaga sokpaio, norokni bai samung khainani. Boni bagwi se ang tini chini EM rokni bumung ulo lago. Je tini joining khai phainai norokno jotono hambai, chwng lamsogo o amchaio. Omo hai khe, abo kwbwini party o tongnai rok, BJP, CPM, IPFT o, even Congress o bo tongo hinkhe, chwng borokno bo sagwi, chini Motha o joining ma khaina phainai. Motha, chini je Tipra Motha swlamjakmani, obo party khainani bagwi simi ya. Chini dophano naikolnani, chini dophano chukya rokno bahai khe chwng saka tisanai. Je gorib rok tongnai, chini dophani bisingo kwbangma amchai, kwbangma area rogono bono chwng bahai khe chubalainai. Boni bagwi chini bubagra bai o Tipra Motha swlamjakkha. Chwng puila o Tipra Motha swlam phuo NGO tongmani, chwng puila puila program khai phuru emo hai mic rok kwrwi. Tabuk to sound phaikha, current phaikha, chwng aram se chini kok jotono khwnarwi mankha. Current phaiya hwnbo chwng tini program chalwi thangkhamu. Tabuk kisa kutungni jora aste aste phaikha. Chwng kisa kosto khaino ma khna laisinai. Tipra Motha chwng ADC hapango power phaimani yagulo village committee ni je mayor jora pai thaka, boni bagwi chwng monitoring committee khaka village level o, chwng TTAADC hapang bai. Chini oro o odhikar tongo, o right tongo, monitoring committee slamnani. So tar bai monitoring committee slamkha, grassroot level o chikon kaisa sorkar hinwi chwng consider khaimano chwng uansoi mano, a village no, village committee no. A village area o development samung khaini bagwi twi kwrwi area twi, lama, current, chini borok kwbangma somosya kwlai tongjak rokno chwng chubalainani, omo haini baino chwng monitoring committee chwng bai slamjakha, TTAADC hapangni wngwi. Bini ulo hinkhe Rajya Sarkar accept khailiya, borok deny khaikha. A monitoring committee no borok invalid hinwi bo chwngno letter rwkha, TTAADC ni omo hai power kwrwi hinwi. Boni bai chwng bar bar sakha, chini jodi power kwrwi hinkhe chini committee no norok gosinani sele hinkhe election khairidi, je kwplai wngnai bokno ladi, bokno chalokdi. Election khaiyawi chini borokno deprive khai siklai tatonni. Samung khainai borok kwrwi khe tatonni. Chwng naio, chwng Mothani wngwi chwng bachanai, BJP ni bachathong, CPM ni bachathong, Congress ni bachathong, IPFT ni bachathong, bo bo party ni bachanai bachathong. Election khaini nangnai, village area no develop khaini bagwi, village area o naikolnani bagwi. Chwng letter bo rwkha bar bar. Tabuk jora twi Rajya Sarkar village committee election khaiya. Khaiya wngmani karon hinkhe thanai last TTAADC election o borok cheni thangkha. Kendra Sarkar bo boni khomota tongo, rajyo bo tabuk sarkar tongo, bo beri beri bo kok sable. Borok cheni thangkha. Hinkhe borok sai mankha, phaini salo jodi village committee election khaikhe borok cheni thanai, bok lachima mani thanai. A lachijagwi borok election khailiya. Bongni uansukmung khai ma hai se power simi se bok tongni nangnai. Chini borokno deprive khai tonwi election khaiyagwi bo block o kisa kisa samung rwrwi, rega samung rwrwi, ba chini borokno rega kam khaimani yagulo regani payment riya khai tonwi deprive khai de boni yang soi telong mano. Abo se boni uansukmung. Oroni no chwng bujini nangnai bo power tongmani bai simi se. Chini borok mai masa de wng tong, thwi de tong, twi maniya de wng tong, rugi de kwlai tong, mai school rogo master kwrwi de wng tong, lama kwrwi de wng tong, oro bo kwbangma area tongo, age bang phai guri thangpaijak, o Atharmura amchaio, chwng o NGO, jephuru chwng tongo, Tipra Motha, o jora no ang phai thangpaijak. Ma haino chini kwbangma area tongo, chini borom gwnang LRS ni EM, bini amchai bo, ani constituency Raimabili, imai samuno, tabok o omo district Khowai ni under. O district Khowai ni under nable. Oro se omo hai khe backward jaga, ukulo kwlaijak tongo. Chwngbo chaitolai tongo, bahai khe chwng bwskango chini omo hai chukya area no chwng saka twisanai chwng. National party rokni je tabuk CPM wngthong, Congress wngthong, BJP wngthong, borokni main naharmung khe bahai khe bo power tongnai. Norok nukha na tabuk Agartala hai amchai rogo program khai tabuk bulai tongo borok bai borok. Congress, tabuk Congress bai BJP, swkang BJP tongmani, BJP ni Congress o thangkha, power selai thangkha, chair selai, borok bai borok tabuk bulai tongkha. Bini ulo tabuk CPM bo phai borok, borok bulai mano tinta dol, charta dol ni bisingo. Omo hai jal logo chwng kwlaiya kheno kaham wngnai. Omo hai jal logo ta kwlai di, ta phasai jak di. Chini bagwi kaisa no tabuk lama tongo, chini bubagra. Bo hinkhe party no torjakya, agi bo sai phaikha, even Congress o tongmani jora bo, poila jati, ulo party. Chwng party no ukulo se ma tongnai, jati no se chwng ma torjaknai. Chwng jati no se chwng ma hamjaknai. Party jati ni bai se wngna nangnai. Tani bagwi hinkhe o jati se chwngno tisai holo, o jati se party no salamo. Chini Tipra Mothani main naimung kha, chini dophano chwng bahai khe chwng saka tisanai. Thaisingo chini BC chairman wngkhana, poila bason rwnai, welcome speech. Bo sai kwlang thangkha o amchai rok kwbangma no gorib tongo, borok bahai khe school rogo khoroknwi ba khoroktham rok Khumpui ro telang rwnani, Ekalobya ro telang rwnani, omo hai bo sakha. Chini under to tabuk Ekalobya hai rok to school kwrwi kho. Khumpui ro bo chwng chini borok kwbangma no gorib. Kwbangma amchai no chini borok gorib. Ma boy rok tongo. Bini bisingo bo o gorib rokni bisingo phano talent gwnang borok bo tongo. Toron Joy Tripura chini amchai Dolopati, Rashtrapati award manjak bo. Para bisingo tongo i chwrai. Omo hai rokbo tongo. Chwng bono chwng mai ma tisanai. Chwng chini kwbangma gorib rokni bisingo bo bini family bo chwng manainai, bini merit bo chwng manainai. Karon chini school wngkha kaisa, bini bisingo koijona seat, bosoro chwng kai bosoro chwng damanai, emo hai hostel, hostel o bo ek bosor boti lai bai khe next year o hwnkhe jaga kwrwi tongo. O dige bo chwng ma wansuknai. Chwng bo chwng kwthalai, kwthalaimani bisingtwi chwng walai sulai kwthalai wnglaiwi. Chwng sabono swkang chwng rohornai, sabono chwng o jaga rohornani chwng nangwi tong, bahai bo chwng ma wansuklainai. Oboni bagwi ang sao tini je joining khai phainai rok, belai khe hambai, norok phai joining khai phaimani bagwi 142 voter. 142 voter hinkhe kaisa village committee chwng oro bwskango chwng Tipra Mothani wngwi swnamnai. Tipra Mothani wngwi chwng village committee chalok phuru no naidi thangnaio CPM ni jorago je village committee tongmani borok bobo hai khe chalok kha, tabuk bwskango chwng bomo hai khe chaloknai. Chwng tabuk ADC o phaimani yagulo bo chwng tabuk yak thaya no chini samung continue chwng chini borokno chubalainai chwng kwbangma activities norok nukha na. Chini TTAADC haphangni je budget rok tongmani, je rang tongmani, oboni badi bo chwng even chini personal pocket ni chini leader rok, chwng je EM rok tongnai, chini MDC tongnai, chini district level o tongnai, central level, block level o tongnai, YTF ni wngthong, TWF wngthong, Tipra Motha ni wngthong, senior rok jotono sakni pocket ni rang rok kariwi chubalai. Karon chini bubagra chwngno samung phwrwngwi rwkha, dophano hamjaknani, dophani bai samung tangnani sarthopor wngya twi. Mothao phaikha mane chwng sacrifice, dophano ma hamjaknai, party no post no torjayagwi, kaisa no uklo ar kaisa nangyagwi. Tani hinkhe chwng Tipra Motha party simi ya, Tipra Motha main achaimani dophani bagwi. Bubagra chwngno sai rwkha, Tipra Motha dophani bagwi, chini somajni bagwi, chini somaj kwlaijak tongnai, bono chwng saka tisanani bagwi. Hinkhe chwng je party o tongnai, party no hamjaknai, tabuk romni CPM, Congress, BJP, bo khe party ni bai se borok post selai bo borok bulainai, even borok tonglai bo thwilainai. Omo hai, bo khe party ni bagwi. Chwng khe dophani bagwi, chwng tini je Greater Tipraland, Greater Tipraland sanmani, obo chwng kono jatini birodhi ya ta kono. Chini manthai, chini sangbidhanik odhikar, chini constitutional right. Chwng o hago agio kwbang borok tongmani, tabuk komwi thangkha. Majority tongmani chwng tini minority wng thangkha, boni bagwi chwng sorkarni kwbangma facilities ni chwng deprive wng tongo. Omo hai khe chwng twrwk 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 chwng je tabuk je percentage tongmani komwi thanai, komwi thanai, komwi thanai. Obono chwng bahai khe chwng kasoi langnai. Oboni bai se chwng tini chini Greater Tipraland chwng sano, 19 dophano chwng joto bachalai. Chini je tabuk kobini dopha tongnai. Chwng borok bulainani toklainani ya, chwng borokni birudde. Amchairokno salamani muchungo. Samuno hai amchairokno. Tabuk chini Ata Boboranjan, boni area rokno. Chini tabuk Raima Valley tongnai area, amai kwbangma area rokno. Gorib gorib amchairokno. Chwngbo naio, kaham school, twi rwnani, lama, current. Takhurok, boni bai se ma sao, tabuk TTAADC hapangni wngwi tabuk chwng kisa kisa je recruit khaijak tongmani. Abo wngkha de chwng tabuk ekdom nangsugwi tongo. Office chaloknani bagwi staff kwrwi tongo. O staff kwrwi hinkhe chwng chaloknai se khai thangnai. Boni bagwi tabuk chwng lajai tongo, norok sai mankha, 5 jona, 8 jona, 10 jona, 15 jona, 16 jona, 17 jona se. Omo bai chwng chini borok jotono chwng thwngri maya. Je jaga 10 jona, je jaga 20 jona, o jaga thang apply khai kasokha 10,000, 12,000 chwng sabono rwnai, sabono rwya. Je madhyamik pass ni post, even class 8 pass ni post, omo hai jaga se tini graduate, post graduate, BA pass, MA pass, BEd khaijak, omo hai thai kasuk paikha. Ulo hinkhe NET paijak, SLET paijak, BEd paijak, TET o paijak, omo hai rok bo apply khaina nangkha. Tani bagwi chini borok rokni oro tabuk unemployed bagwi tongkha, income khainani kaisa lama rok mai tongkha, omo hai. Chwng uansuk lainai phainai salo borokno bo chwng bahai khe chwng income ni lama phunuk manai. Chakri simiya income ni lama, arbo kwbangma lama tongo. Chwng nainai chini borokni bisingo chwng chakri rokbo chwng bahai khe chwng rwi kalam mannai. Tabuk o je salary jakmani chakri je recruit khaijakmani obono maya hinwi rok amchai rogo bwkha rok dukha dukhi tang lai di. Obo chini permanent solution ya. Abo tabuk je recruit khaijakmani bono saima khna saka o boni je term bwswk bosorni bagwi 11 month omo hai swi ma rwkha. Tani bagwi CPM ni jorao borok kaisa rules samwi kalamani tongo, 100 point roster omo hai wngkhna je 69% hingke yang hingke chini 41 ni na bwswk bo 31 omo hai. Mane chini borok no khe kom, borok no khe kwbang. Even ADC amchai bo omo hai khe swlaiwi kwlai thangkha borok. Borok independent khe aphuru decision lanani borokni oro khomota bo kwrwi, borok uansukmung bo kwrwi, borokni uansukmung wngkha de tamo hinkhe sudu power simi bahai khe achuk tongnai, bahai khe candidate mannai, bahai khe ticket mannai, abo hinkhe mela mani kok khanai tongna nangnai, mela mani kok je khanaiya. Je jatini kok sanai, jatini je hamjaknai, borokno hinkhe tini communal hinwi borokno party ni se kari rwjago. Borok kotor chai tongnani bagwi bongni post no borok romwi larwni bagwi mungsa bo kok saliya. Takhurok, obono chajak wngwi no tini 2018 o power phaikha BJP IPFT rok miliywi borokno bo chajak wngwi no chini Tiprasa rok bo jotono miliywi chini bubagra no kaisa chwngno phiyoknani lama bono kaisa ekbare mane bo selfie sinai bono no kunu jaga hini mangla. Omo hai. Hingke chwng bono jotono bini kok bai no thansa wnglai TTAADC hapang tabuk power phaikha. Chwng bwskang bo chini bisi thansa tongo hingke chwng 2023 o phainai chwng power takhurok. Chwng tabuk TTAADC o chini je department tongnai, obono chini own je chini fund rok tongnai, chini own je revenue tongnai, oborok bai chwng tabuk salary rwui ma tongo. Rajya sarkar borok naio je chwngno je rang rohornai, obono rohoryaui kasoi, bahai khe chwngno deprive khai tongmani. Jerokom village level o bo election khaiyawi chwngno deprive khai bongni digini soi twlang mano. Omo hai kheno ADC o bo chwng rang se rohoya. ADC o, ADC Tipra Mothani sorkar, borok deprive wi tongthong, Tiprasa rok mase kwlai tongthong, obono hwnkhe abar borok BJP ni dige ma thangnai, omo hai khe wansugwi borok tabuk je planning khai tongmani, abono chwng success khainai nangla takhurok. Oswk jora kwrwi 2023 tabuk phai tongo. Chwng oswk bosor chwng kosto khai phaikha. Kisisani bagwi chwng ma naisinglainai. Kisisa chwng naisinglai 2023 o chwng jephuru power o phainai. Ophuru hinkhe solution ni lama okhornai takhurok. Norok ADC election ni swkang ang sak baithang mwnjaka kwbangma amchaino thangwino. Chini bubagra bo power phaimani yagulo hinkhe BJP IPFT ni hai tong thano, tabo jatini kok sawi, ulo jatini poi thano, Greater Tipraland hinwi je kok samani, tabo election o power phainani bagwi chair ni bai simni saka, omo hai bo kwbangma amchai bo saka, o amchai bo salai kana. Je tabo dudh ka dudh, pani ka pani, norokni bwskango je chwng TTAADC hapango chini bubagrani under leadership o chwng power phaimani yagulo, bomo hai khe samung tangwi thangkha chwng je agi rogo leader rok VIP culture je follow khai tongmani, EM rok bai, MDC rok bai, CM rok bai kok sani jora wngwi, jora rwjak wng tongmani, jora maya wng tongmani, tabuk nukha norok. Bomo hai chwng free joto baino, chwng jotono saimano o power sara jibono bo thwiyasani bagwi permanent ya abo. Chwng dopha chwngno tisa roho chwng dopha bai tongna nangnai. Chini joto leader no bang o amchaini leader no ani koimung tongnai, ang khabai khubai no jotono koijao. Chwng bai chwng kwthalaiya, walaiwi, chwng bai chwng post no selaiwi, Tripura, Reang, Debbarma, Jamatia, Molsom, Koloi, Koloi, omo hai rok khe online no chwng o amchai jeswk tong, chwng joto ma kwthalainai chwng, Tiprasa hinai chwng, bwkha chwng ma wansuk lainai. Kaisa area o kwbangma chini dopha tongo. Mane norok wansuk sidi o amchaio norok lucky. Aboni bai se o amchai norok achaikha. Kaisa scope jora mankha. Joto bai mililai kwthalai tonglainani. Kaisani kanmung, chomung, chamung, mwsamung, rwchapmung, omo hai tongmung chamungno jotono norok kwrwngsa kaisa amchaino kaisa area no norok mankha. Aboni bagwi ang bo tai aswk jora laglak, tani hinkhe tabuk kisa kutungni jora bo sokpaijak, oro bo omo hai khe rwi tongmani, chwng oro tungwi tongo, norok bo tungwi tong khana, norok je tini oro phai manjak phainai, norok jotono hambai, khulumkha.